Taib, saya ulangi. Ad-darsut tasi'u, pelajaran yang ke-9. Man hazar rajulu, siapakah laki-laki dewasa ini? Ma mana ar-rajul? Laki-laki dewasa. Kalau anak-anak lelaki, waladun. Laki-laki dewasa, ar-rajul. Man hazar rajulu, siapakah laki-laki dewasa ini? Huwa Abbasun. Dia adalah Abbas. Ma mana huwa? Dia laki-laki atau perempuan? Laki-laki. Huwa artinya dia laki-laki. Huwa Abbasun. Dia adalah Abbas. Namanya siapa? Abbas. Abbasun tajirun. Abbas adalah seorang tajir. Mana tajir? Pedagang. Ya, itu bahasa Arabnya tajir. Abbasun tajirun. Abbas adalah seorang pedagang. Abbasun tajirun ghaniyun. Abbas adalah seorang pedagang yang kaya. Mana ghani? Kaya. Ghaniyun kaya. Abbasun tajirun ghaniyun. Abbas adalah seorang pedagang yang kaya. Hamidun mudarrisun. Hamid adalah seorang guru. Mudarris. Mana mudarris? Guru. Mudarris itu artinya guru, sama dengan ustazun, sama dengan muallim. Ya. Hamidun mudarrisun. Hamid adalah seorang guru. Hamidun mudarrisun jadidun. Hamid adalah seorang guru yang baru. Jadid. Mana jadid? Baru. La tanam. Anta la tanam. Jangan tidur. Hamidun mudarrisun jadidun. Hamid seorang guru yang baru. Mahaza. Mana mahaza? Apa ini? Mal farqu baina man haza wa mahaza? Apa beda man haza dengan mahaza? Man haza menanyakan orang. Kalau mahaza menanyakan benda. Kalau saya menanyakan ini bahasa Arabnya, ini apa bahasa Arabnya? Ini apa bahasa Arabnya ini? Qalam. Saya katakan apa? Man haza atau mahaza? Mahaza. Apa ini? Haza qalamun, karena qalam benda. Tapi kalau manusia, man haza. Ya, man haza. Man haza, siapa ini? Haza apa tadi? Mudarrisun misalnya. Haza Abbasun, ya. Siapa ini? Ini Abbas. Man haza? Haza mudarrisun. Fa farriq baina ya haza ini mana? Haza ini al-isma, haza ini ismaini. Bedakan antara kedua isim ini, ya, yaitu man haza dan ma haza. Ma haza apa ini? Haza tufahun. Haza tufahun. Mana tufah? Apel. Baik, tufahun apel. At-tufahu fakihatun lazizatun. At-tufahu pakai alif lam. Berarti terjemahnya pakai apa? Pakai kata itu. At-tufahu apel itu fakihatun lazizatun. Fakihah. Mana fakihah? Apa tadi fakihah? Buah-buahan laziza, yang enak. Laziza. Mana laziz? Enak. Jadi apel itu adalah buah-buahan yang enak. Mazalika, apa itu? Ini menanyakan apa? Benda atau orang? Benda. Sama dengan mazalika, tapi letaknya jauh, pakai kata mazalika. Mazalika apa itu? Zalika usfurun. Itu adalah mana usfur? Burung pipit. Usfur, burung-burung kecil yang ada di kampung-kampung, di sawah-sawah. Bahasa Arabnya itu usfur. Apa bahasa Arabnya? Usfur. Mazalika, zalika usfur. Apa itu? Itu adalah burung pipit. Al-usfuru ta'irun saghirun. Burung pipit adalah ta'ir. Mana ta'ir? Mana ta'ir? Anta, mana ta'ir? Apa ta'ir? Burung. Ta'ir artinya burung. Al-usfuru ta'irun saghirun. Burung pipit adalah burung yang kecil, saghir. Saghir kecil. Al-Arabiyatu lughatun sahlatun. Bahasa Arab adalah bahasa yang mudah, sahlah. Ya, sahlun, sahlatun, mudah artinya. Al-Arabiyatu lughatun sahlatun. Bahasa Arab adalah bahasa yang mudah, insyaallah. Al-Arabiyatu lughatun jamilatun. Bahasa Arab adalah bahasa yang indah.
Al-Arabiyatu bahasa Arab, lughatun jamilatun, bahasa yang indah. Jadi bahasa Arab itu bahasa yang mudah. Bahasa Arab itu bahasa yang indah. Fahim tum? Mana jamilatun? Indah. Ammarun talibun mujtahidun. Ammar adalah seorang pelajar yang mujtahid. Mana mujtahid? Rajin. Mujtahid rajin. Ammarun talibun mujtahidun. Ammar seorang pelajar yang rajin. Wa Mahmudun talibun kaslanu, dan Mahmud adalah pelajar yang kaslan, pemalas. Taib, mujtahidun rajin, kaslan pemalas. Man anta, siapakah engkau, siapakah kamu? Ana talibun, saya adalah seorang pelajar. Man anta, ini dia tidak menanyakan nama. Kalau menanyakan nama, kita gunakan masmuka, siapa nama engkau, apa nama engkau. Tapi kalau man anta, siapakah engkau, yakni menanyakan apa namanya statusnya, apakah dia pelajar, apakah dia guru, apakah dia apa namanya profesinya, kedudukannya, ya. Itu kita gunakan kata tanya man anta. Man anta, siapakah engkau? Ana talibun. Ana talib, jangan ngantuk. Mana ana talibun? Saya pelajar. La tanam wala tanas, tidak boleh ngantuk. Fid darsi, dalam pelajaran. Ana talibun. Ana talibun, saya seorang pelajar. Anta talibun jadidun, apakah kamu pelajar yang baru? Naam, iya. Ana talibun jadidun, saya adalah pelajar yang baru. Taib, anta baca. Man hadzal rajulu? Huwa Abbas. Nah, Abbasun, huwa Abbasun. Huwa Abbasun. Abbasun tajirun. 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 Abbasun tajirun. Abbasun tajirun. Abbasun tajirun. Abbasun. Abbasun tajirun ghaniyun. Taib, yakfik. Kemudian selanjutnya. Hamidun. Hamidun mudarrisun. Hamidun mudarrisun jadidun. Taib, anta. Man hadza? Ma haza. Ma hadza? Hadza tuffah. At-tuffahu fakihatun ladzizatun. Taib, lanjut. Anta, yakfik. Anta, iqra. Ma zalika. Zalika usfurun. Zalika usfurun. Al-usfuru. Ta'irun. Taib. La, yakfik. Anta. Nabil, iqra. Al-Ghurabiyah al-Arabiyyatu lughatun zahlatun. Kaifa taqra? Sahlatun. Al-Arabiyyatu lughatun sahlatun. Lughatun. Thumma al-Arabiyyatu lughatun. Iqra lugha, laisa ligha. Ma mana ligha? Anta. Talibun. Anta. Talibun. Anta. Jadidun. Taib, ana talibun jadidun. Sudah bisa semuanya membacanya? Taib. Sekarang akan kita bahas inti dari pelajaran ini. Dalam bahasa Arab ada yang disebut dengan na'at man'ud. Ada yang disebut dengan na'at dan man'ud. Na'at itu sama dengan sifat dalam bahasa Indonesia. Sama dengan kata sifat Samir yang tidur-tidur terus. Apalah yang tidur-tidur terus. Na'at itu dalam bahasa Indonesia artinya sifat. Paham? Artinya apa? Sifat, ya. Taib. Kalau ada sifat, mesti ada yang
disifati. Benar enggak? Ada sifat mesti ada yang disifati. Ya. Misalnya tadi jadidun itu sifat, ghaniyun sifat, lazizatun, saghirun, sahlatun, mujtahidun, kaslan. Itu semuanya adalah sifat atau disebut dengan na'at. Kamu boleh sebut na'at atau kamu boleh sebut sifat. Boleh disebut dengan na'at dan boleh disebut dengan sifat. Paham toh? Baik. Nah, dalam bahasa Arab, na'at harus sama dengan man'utnya. Atau kalau kamu sebut sifat, sifat harus sama dengan mausufnya. Sifat harus sama dengan mausufnya. Sama. Kalau na'atnya mudzakkar, maka sifatnya, maka man'utnya juga mudzakkar. Kalau na'atnya mudzakkar, maka man'utnya juga mudzakkar. Paham nih? Contoh tadi, Abbasun tajirun. Tajirun, apakah jenisnya mudzakkar atau muannas? Mudzakkar, maka sifatnya juga mudzakkar. Tajirun, ghaniyun. Paham enggak? Ghaniyun apa jenisnya? Mudzakkar atau muannas? Mudzakkar. Jadi na'at harus sama dengan man'utnya. Ya, dari segi apa? Jenisnya. Kalau man'utnya mudzakkar, maka sifatnya juga mudzakkar. Contohnya Abbasun tajirun ghaniyun. Ghaniyun adalah sifat. Sifat dari mana? Sifat dari mana? Dari kata apa? Abbasun tajirun ghaniyun. Sifat dari mana? Dari Abbas atau dari tajir? Tajirun. Nah, tajir jenisnya apa? Mudzakkar atau muannas? Mudzakkar, maka sifatnya juga mudzakkar. Tajirun ghaniyun. Lihat di bawahnya. Al-arabiyatu lughatun sahlatun. Baik, mana sifat di sini? Na'at. Mana na'at di sini? Sahlatun. Mana man'utnya? Yang disifati mana? Lughatun. Lihat, yang disifati muannas lughatun. Maka sifatnya juga muannas. Perhatikan pelajarannya. Kalau yang disifati muannas, maka sifatnya juga muannas. Lihat, al-arabiyatu lughatun. Lughatun muannas. Maka sifatnya juga muannas, sahlatun. Enggak boleh kamu katakan al-arabiyatu lughatun sahlun. Salah secara kaidah. Karena enggak sama antara yang disifati dengan sifat. Kaidahnya dalam bahasa Arab, sifat harus sama dengan mausuf. Atau kalau kamu sebut na'at harus sama dengan man'utnya. Kalau na'atnya perhatikan, kalau man'utnya mudzakkar, na'atnya juga mudzakkar. Tajirun ghaniyun, usfurun saghirun. Tapi kalau man'utnya muannas, maka sifatnya juga muannas. Lughatun, apa yang benar? Sahlun atau sahlatun? Sahlatun. Fakihatun, lazizun atau lazizatun? Lazizun. Nah, kaidahnya seperti itu. Jadi apa? Na'at, lihat sini ya. Tajirun ghaniyun, pedagang yang kaya. Mana sifat di sini? Ghaniyun, ini sifat. Atau kamu boleh sebut apa tadi? Na'at. Boleh sebut sifat atau nah. Taib yang disifati mana? Mana yang sifat? Ini ya, tajirun. Ini namanya mausuf. Atau kalau kamu sebut dengan na'at, maka ini disebut dengan man'utnya yang disifati. Oke. Yang disifati mudzakkar tajirun, maka sifatnya juga mudzakkar. Paham? Lihat nih, yang disifati mudzakkar, maka sifatnya juga mudzakkar. Paham? Tajirun ghaniyun. Yang kedua, kalau yang disifati muannas, maka sifatnya juga muannas. Contohnya tadi fakihatun. Lazizun atau lazizatun? Lazizatun. Buah-buahan yang enak. Mana sifat di sini? Mana sifat? Lazizatun, ini sifat. Atau kita sebut apa? Nah, mana yang disifati? Mana yang disifati? Yang enak apa? Buah-buahan. Kayak ini mausufnya. Atau disebut dengan man'ut. Baik, perhatikan man'utnya atau mausufnya. Apakah dia mudzakkar atau muannas? Fakihatun. Muannas, fakihatun. Maka sifatnya juga muannas. Fakihatun, lazizatun. Muannas. Paham nih? Mudzakkar. Jadi kaidahnya apa? Apabila yang disifati mudzakkar, maka sifatnya juga mudzakkar. Apabila yang disifati muannas, maka sifatnya juga muannas. Baik? Bisa dipahami? Nah, ini dia. Apakah kita katakan talibun jadidun atau talibun jadidatun? Talibun jadidun. Karena kaidahnya tadi apa?
sifat harus sama dengan yang disifati. Ya, sifat harus sama dengan yang disifati. Mana kata sifat di sini di dalam pelajaran kita ini? Apa saja kata sifat? Ghaniyun, kaya, itu sifat. Apa lagi? Jadidun, tandai, sifat juga. Lazizun, lazizatun, lezat, enak, enak itu kan sifat. Saghirun, apa lagi? Sahlatun, jamilatun, mujtahidun, kaslanun, jadidun, itu semuanya adalah sifat, ya. Seperti dalam bahasa Indonesia, kaya, miskin, dekat, jauh, ya, enak, mudah, sulit, pemalas, rajin, itu adalah kata-kata sifat. Dalam bahasa Arab juga demikian, ya. Kemudian dalam bahasa Arab yang disifati lebih dahulu daripada kata sifat. Yang disifati lebih dahulu disebut daripada kata sifat, ya. Taib. Sekarang kita baca latihan. Iqra waktu. Baca dan tulis. Baca dan tulis. Muhammadun talibun qadimun. Kasih harakat. Muhammadun talibun qadimun. Muhammad murid yang lama. Mana sifat di sini? Qadimun. Sifat dari mana? Talibun. Talibun mudzakkar atau muannas? Mudzakkar. Maka sifatnya juga mudzakkar. Talibun qadimun. Muhammad murid yang lama. Azalikar rajulu mudarrisun jadidun. Apakah lelaki itu guru yang baru? Apakah lelaki itu guru yang baru? Mana sifat di sini? Jadidun. Sifat dari mana? Mudarrisun. Oke, mudarrisun mudzakkar, maka sifatnya juga mudzakkar. Azalikar rajulu mudarrisun jadidun. Apakah lelaki itu guru yang baru? La. Mana la? Tidak. Huwa tabibun jadidun. Dia mana tabib? Ya ikhwan, mana tabib? Tabib. Anta la ta'rif mana tabib? Dokter. Huwa tabibun jadidun. Tidak. La huwa tabibun jadidun. Tidak. Dia adalah dokter yang baru. Mana sifat di sini? Jadidun. Sifat dari mana? Dari mana? Fauzan. Sifat dari mana? Tabibun. Dokter yang baru. Tabibun jadidun. Haza darsun sahlun. Ini adalah pelajaran yang mudah. Haza darsun sahlun. Ini pelajaran yang mudah. Mana sifatnya? Abhar. Mana sifat dalam kalimat ini? Sahlun. Taib. Sahlun, mudah. Mana yang disifati? Darsun. Darsun mudzakkar atau muannas? Mudzakkar. Kalau mausufnya mudzakkar, sifatnya wajib mudzakkar. Haza darsun sahlun. Ini pelajaran yang mudah. Nomor 5, Bilalun muhandisun kabirun. Bilal adalah seorang nomor 4, Abbasun tajirun syahirun. Abbas seorang pedagang terkenal, syahir. Mana syahir? Terkenal. Syahirun, terkenal. Sama dengan masyhur. Masyhur, ma'ruf, atau kamu boleh sebut syahir. Syahir, terkenal. Abbasun tajirun syahirun. Abbas adalah seorang pedagang terkenal. Mana sifatnya? Antam. Mana sifat di sini? Syahirun. Mana yang disifati? Mausufnya mana? Tajirun. Tajirun mudzakkar atau muannas? Mudzakkar. Kalau yang disifati mudzakkar, sifat juga mudzakkar. Abbasun tajirun syahirun. Abbas seorang pedagang terkenal. Taib. Nomor 5, Bilalun muhandisun kabirun. Bilal adalah seorang insinyur besar. Maksud besar di sini itu bukan badannya besar, tapi hebat, itu maksudnya. Jadi boleh kamu artikan kabir di sini hebat. Paham ya? Arti sebenarnya apa? Makna kabir? Besar. Tapi kalau dalam kalimat ini makna kabir bukan besar, tapi maknanya hebat. Apa maknanya? Hebat.
Bilalun muhandisun kabir. Bilal adalah seorang insinyur. Mana muhandis? Muhandis, insinyur, engineer. Kabir, besar. Kalau di sini apa kita artikan? Hebat. Tapi mana kata sifat di sini? Kabir. Sifat dari mana? Muhandisun. Tapi muhandisun mudzakkar atau muannas? Jenisnya mudzakkar. Kalau yang disifati mudzakkar, sifat juga mudzakkar. Apa kita ucapkan? Muhandisun kabirun atau muhandisun kabiratun? Muhandisun kabirun. Al-Inkliziyatu lughatun sa'batun. Al-Inkliziyah bahasa Inggris. Lughatun sa'batun bahasa yang susah. Mana sa'bah? Susah. Sahlah mudah. Sa'bah susah. Al-Inkliziyatu lughatun sa'batun. Bahasa Arab, bahasa Inggris itu bahasa yang susah. Ya. Taib. Mana sifat di sini? Nabil. Sifatnya mana? Sa'batun. Mana yang disifati? Mausufnya. Mana yang disifati? Lughatun. Lughatun mudzakkar atau muannas? Mudzakkar, muannas. Lughatun ada tak marbuta di akhirnya, muannas. Kalau yang disifati muannas maka sifatnya juga muannas. Apa yang benar? Lughatun sa'bun atau lughatun sa'batun? Lughatun sa'batun. Al-Inkliziyatu lughatun sa'batun. Bahasa Inggris itu bahasa yang sulit, ya. Nomor 7, a'anta rajulun ghaniyun. A'anta, apakah kamu rajulun ghaniyun, lelaki yang kaya? Apakah kamu lelaki yang kaya? La. La, tidak. Ana rajulun faqirun. Saya seorang lelaki yang fakir. Saya seorang laki-laki yang fakir. Taib. Fakir itu lebih susah daripada miskin. Miskin itu dia punya pekerjaan, punya benda-benda, punya properti tapi enggak mencukupi untuk kebutuhan hidupnya. Kalau fakir, dia enggak punya pekerjaan, tidak punya kekayaan juga. Tidak punya properti. Namanya fakir. Taib. A'anta rajulun ghaniyun, apakah kamu laki yang kaya? Mana sifat di sini? Ghaniyun. Mana mausufnya? Yang disifati mana? Rajulun. La, tidak. Ana rajulun faqirun. Saya orang miskin. Saya lelaki miskin. Mana sifatnya? Faqir. Mana mausufnya? Rajulun. Al-Qahiratu madinatun kabiratun. Al-Qahirah Kairo. Kairo adalah ibu kota Mesir. Ibu kota Mesir, ya. Al-Qahiratu Kairo itu madinatun kabiratun. Kota yang besar. Madinah. Mana Madinah? Kota. Madinatun artinya kota. Madinatun kabiratun, kota yang besar. Al-Qahiratu madinatun kabiratun. Kairo adalah kota yang besar. Taib. A'anta mudarrisun qadimun. Apakah kamu guru yang lama? Taib. Tadi nomor 8. Al-Qahiratu madinatun kabiratun. Mana sifat di sini? Kabiratun. Mana mausufnya? Madinatun. Madinatun mudzakkar atau muannas? Muannas. Kalau mausufnya muannas, sifatnya harus muannas. Jadi apa? Madinatun kabiratun atau madinatun kabirun? Entah. Madinatun kabiratun. Taib. A'anta mudarrisun qadimun. Apakah kamu guru yang lama? Mana sifat di sini? Qadimun. Mana mausufnya? Mudarrisun. Ya. Mudarrisunnya mudzakkar atau muannas? Mudzakkar. Maka sifat juga mudzakkar. La, tidak. Ana mudarrisun jadidun. Ana mudarrisun jadidun. Saya guru yang baru. A'anta mudarrisun qadimun. Apakah kamu guru yang lama? La. Mana la? Tidak. Ana mudarrisun jadidun. Saya guru yang baru. Qadim, lama. Jadid. Mana jadid? Baru. Baik. Ahamidun talibun kaslanu. Ahamidun talibun kaslanu.
Apakah Hamid pelajar yang malas? Mana kaslan? Malas. Ahamidun talibun kaslanu? Apakah Hamid pelajar yang malas? Mana sifatnya di sini? Kaslan. Mana mausufnya? Talibun. La, tidak. Huwa talibun mujtahidun. Dia adalah pelajar yang rajin. Ya, la, tidak. Huwa talibun mujtahidun. Dia pelajar yang rajin. Mujtahid. Mana mujtahid? Pelajar yang mujtahid rajin. Talibun mujtahidun, pelajar yang rajin. Kun mujtahidan fi durusika. Jadilah kamu murid yang rajin dalam pelajaran kamu. Baik. Nah, ini contoh-contoh sifat dan mausuf. Kaidahnya apa tadi? Kalau yang disifati mudzakkar, maka sifat juga mudzakkar. Kalau yang disifati muannas, maka sifat juga muannas. Ngantuk-ngantuk enggak jelas. Tak apa-apalah. Baik. Ya, silakan baca. Nomor 1. Muhammadun talibun. Baik, Muhammadun talibun qadimun. Azalika rajulu. La. Wa. Mana talibun? Darsun. Kalau nggak ada alif lam pakai tanwin. Haza darsun sahlun. Hadza darsun sahlun. Abbasun. Abbasun Tajirun. Abbasun tajirun. Syahirun. Bilalun. Al-Inqiliziyatu. Oke. Ghaniyun. Al-Qahiratu. Qadimun. A'anta mudarrisun qadimun. La, ana mudarrisun jadid. Baik, anta. Talibun. Taib. Jangan tidur kalau lagi belajar. Taib. Ini contoh-contoh sifat dengan mausuf atau naat dengan man'ud. Kamu boleh sebut naat, tapi kalau disebut naat, maka yang disifati namanya man'ud. Kamu boleh juga sebut sifat, yang disifati namanya apa? Mausuf. Naat, man'ud. Sifat, mausuf. Ya, perhatikan pelajarannya. Jangan sibuk nulis saja. Apa yang ditulis kalau nggak paham? Nah, paham dulu baru ditulis. Ya. Taib. Sekarang kita salin mufradat yang akan kita hafal.